Goodemorjes, Lebenswasser Kjoakj. Welkom tus. Ekj well jlikj ieescht aunfangen met de Bekauntmoakunk. Dise Donnadach, Februar dän 9., Klock 7 Owes hia bie Lebenswasser Kjoakj, hab wie onse latste Eheklaus, waut wie nanen Eent. Un soo lod diene Frind un Famielje en, rut to komen, daut es eene goode Jeläajenheit, om en diene Ehe investieren. Februar dän 13., Klock 7 Owes hia bie Lebenswasser Kjoakj, hab wie ons näakjsta 1929 Owent. Un soo aus de Nomen sajcht, daut es fa aule tweschen 19 un 29 Joa. Un dan, aus du befriet best, noch nich befriet best, soo lang aus du noch nich Kjinja hast, dan best du enjelot, rut to komen. Soo wada, daut es Februar dän 13., Klock 7 Owes. Februar dän 16. hab wie ons Valentine's Banquet jeplont. Un soo, du best enjelot, wan du aul befriet best ooda wan du aul engaged best. Un soo, daut woat een gooda Owent sennen, doa woat goode Musikj sennen, doa woat Country Music sennen, doa woat goodet Äten sennen, Carnes Hildebrandt, dee woaren ons komen un Onkas bedeenen. Un soo, daut woat een gooda Owent sennen. Soo, daut kost 900 Peso opp een poa Lied. Un du kaust die een gaunzen Desch kjeepen, wan du die west met dree aundre poa Lied toopstonen, daut jie vea poa Lied een gaunzen Desch kjeepen doonen, dan kjenn jie aula toop setten aun dän Valentine's Banquet. Un soo, ekj well die Moot toospräakjen, wie haben bloos soo un soo väl Tickets, waut toom vekjeepen sent. Soo, wan die daut interessieren deit, dan no dän Gottesdeenst kaust du no de Informationsdesch gonen, om die doa de Valentine's Banquet Tickets kjeepen. Februar dän 26., hia aun Sindach zemorjes, hia bie Lebenswasser Kjoakj, hab wie ons näakjste Kjinjasäajnunk jeplont. Soo, wan du Kjinja hast tweschen 0 un 5 Joa oolt, un du wurscht jleichen, daut wie aus Kjoakj wudden een Säajen äwa diene Kjinja un äwa diene gaunze Famielje bäden, dan well ekj die enloden, no de Informationsdesch to gonen, om die doa oppschriewen fa Kjinjasäajnunk, Februar dän 26. Hia bie Lebenswasser Kjoakj, eent von onse Wieed sajcht, daut wie sent jemoakt fa Jemeenschoft. Eent von de Wäaj, woo wie Jemeenschoft buen doonen hia bie Lebenswasser Kjoakj, es derch onse kjliene Gruppen. Jieda Mol eene jratre Kjoakj, daut es schwanda, niee Frind kjanen to lieren ooda met Menschen Jemeenschoft haben. Un soo, wie wellen die enloden, wan du noch nich Poat best von eene kjliene Grupp, dan go no de Informationsdesch un die oppschriewen. Daut es eene Persoon, waut hia bie Lebenswasser Kjoakj schaufen deit, waut dan woat en Kontakt sennen met die, om eene Grupp finjen, waut krakjt enjerecht es fa die un diene Famielje. Kjliene Gruppen, dee komen jeweenlich eemol de Wäakj toop un dee haben Jemeenschoft, dee haben veleicht Onkas toop, ooda dee drinkjen Koffe, knacken Sot, dee spälen Games. Un dee haben bloos eene goode Tiet, wua dee Jemeenschoft eena met dän aundren buen doonen. Soo, ekj well die Moot toospräakjen, wan du noch nich en eene kjliene Grupp best, dan schriew die opp toom Poat aunnämen aun dise kjliene Grupp. Ooda wan du wurscht jleichen eens Endanis to moaken aun diene kjliene Grupp, du kaust ons uk schriewen aun onse Lebenswasser WhatsApp-Numma, ooda bie dän Informationsdesch hangonen, dan woat dise Persoon en de Office sikj om kjemmren, om eens Endanis moaken, waut doa fälen to doonen. Dit sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Soo, väl mol Dankscheen fa aunhorchen. Goodemorjes, Lebenswasser. Daut es soo goot, junt vondoag zemorjes wada to seenen. Well wie oppstonen un toop Gott aunbäden. Wie sinjen to däm Gott, dee wia. Wie sinjen to däm Gott, dee es. Wie sinjen to däm Gott, dee woat fa eewich sennen. Moak Jefenkjnisdäaren op, hee muak een Wajch derch daut Mäa. Mien Gott, dee haft dän Kaumf jewonnen. Doa es Fräd en dän Harn sien Hus, doa es Fräd en dän Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries, doa es Fräd en dän Harn sien Hus. Secha es Gott en dise Städ. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries. Wie wieren Prachasch, nu sent wie kjennichlich. Wie wieren Jefangne, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft aunjenomen, derch Jnod losjekoft. Lot dän Harn sien Hus priesen. Wie wieren Prachasch, nu sent wie kjennichlich. Wie wieren Jefangne, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft aunjenomen, derch Jnod losjekoft. Lot dän Harn sien Hus priesen. Doa es Fräd en dän Harn sien Hus. Doa es Fräd en dän Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries. Doa es Fräd en dän Harn sien Hus. Secha es Gott en dise Staut. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries. Doa es Fräd en dän Harn sien Hus. Doa es Fräd en dän Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries. Doa es Fräd en dän Harn sien Hus. Secha es Gott en dise Staut. Un wie woaren nich stell sennen. Wie sinjen dän Pries. Wie sinjen dän Pries. Wie sinjen dän Pries. Wie sinjen dän Pries. Sinjen dän Pries. Gott es goot un dit es ne Städ en Gott sien Hus, wua wie ons freien, wiels hee es goot. Wie brucken hia nich trurich sennen, wie wellen am lowen doafäa. Wan de Wolkjen mie dämpt un dän Fräd von mie nemt, sajcht, ekj hab nich Uasoak to sinjen, dank ekj die doch, dank ekj die doch. Wan de Stemm, waut ekj hia, bloos de Stemm es von Angst, waut de Hopninj em Hoat well vestieren, dank ekj die doch, dank ekj die doch. Een Leet von Danksagung es mien Leet von Sieg. Fräd es mien Jewäa, ekj sto opp un ekj stried. Jäajen Läajes un Diestanis, mien Henj jehowen no die. Ekj frei mie em Hoat, ekj frei mie em Hoat. Ekj daunz en de Scheenheit, daut Jo un Amen es fa mie. Ekj frei mie em Hoat, ekj frei mie em Hoat. Ekj sinj von woo goot du best, wada un wada sinj ekj. Wan ekj aules velia un daut feelt sikj to lot, Hopninjswajch un Licht doot en daut Grauf, saj ekj die no, dan saj ekj die no. Een Leet von Danksagung es mien Leet von Sieg. Fräd es mien Jewäa, ekj sto opp un ekj stried. Jäajen Läajes un Diestanis, mien Henj jehowen no die. Ekj frei mie em Hoat, ekj frei mie em Hoat. Ekj daunz en de Scheenheit, daut Jo un Amen es fa mie. Ekj frei mie em Hoat, ekj frei mie em Hoat. Lot dän Fräd äwa mie komen. Mie fält die mea aus verhäa. Lia miene Seel to seenen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sienen Troon. Wan deep uk schadren un Näwel haft, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Du latst mie niemols auleen, wan de Welt mie uk velat. No mien Trua un Doot, daut vetusch ekj fa ne Kroon. Dankscheen fa bliewen bie mie, wan de Nacht dicht mie kjant. Waut emma passieet, du blifst doch Gott, ekj woa wada seenen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sienen Troon. Wan deep uk schadren un Näwel haft, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Jesus, daut es wäajen die, daut wie hia sent. Du best en Kontroll. Un wan du en Kontroll best, kjrie wie Fräd. Wie feelen Fräd wäajen die. Wie feelen Fräd wäajen wie weeten, daut du hast aules en de Henj. Nu hab wie Fräd. Dankscheen fa dän Fräd, Jesus. Ekj hab Fräd, miene Seel. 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 Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sienen Troon. Wan deep uk schadren un Näwel haft, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll, mien Gott es noch en Kontroll. Daut es wäajen hee es en Kontroll, daut wie hia sent. Wua emma du best vondoag, ekj well die bloos sajen, dit es eent von de gaunz baste Tieden en de gaunze Eewichkjeit. Krakjt dit Moment, wua du vondoag best, es diene gaunz jratste Jeläajenheit. Ekj well emma, ekj saj emma, ekj wensch, ekj wia opp de Ieed jewast, aus Jesus opp de Ieed wia. Oba wan ekj doa werkjlich äwa denkjen doo, daut mott sennen soo hopninjsloos un trurich jewast. Ver dän Dach, waut Jesus hunk. Hee hunk aum Kjriez un hee schrieech ut: "Daut es vollbrocht." Daut es foadich. Daut es wäajen dän Dach un wäajen hee oppstunt von dän Doot, daut wie de Hopninj haben fa eene Eewichkjeit. Un daut es waut es krakjt dis Moment, vondoag, wua du best, eene Jeläajenheit. Wäajen Jesus säd: Daut es vollbrocht. Daut es vollbrocht. Jesus haft fa ons aula Sommel betolt. Hee haft fa ons aula aules betolt. Un fa jieda een von ons meent daut veschiedne Dinja. Wie wellen een poa Sekunden Tiet nämen un bloos denkjen: Waut haft Jesus fa mie? Waut haft Jesus fa die aum Kjriez? Met daut Bloot rannen un Tronen enne Uagen. Waut haft hee vollbrocht fa die? Opp däm Boajch en Israel räd de Jnod fa mie, räd de Jnod fa mie, räd de Jnod fa mie. Aun daut Kjriez opp Golgata muak sien Doot mie frie, muak sien Doot mie frie, o, muak sien Doot mie frie. Mucht ekj nich vetruen opp irjentwaut, buta daut Kjriez von Jesus Christ. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Waut fa een Opfa han jejäft, Leew, dee wosch mie rein, Leew, dee wosch mie rein, o, Leew, dee wosch mie rein. Een Jeheemnis wundafoll, de Strof neem hee fa mie, de Strof neem hee fa mie, de Strof neem hee fa mie. Mucht ekj nich vetruen opp irjentwaut, buta daut Kjriez von Jesus Christ. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Mucht ekj nich vetruen opp irjentwaut, buta daut Kjriez von Jesus Christ. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Halleluja, Halleluja. Pries däm Harn, hee muak mie frie, Doot veloa de Hal om mie. nu läft. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es werkjlich eene Ea fa ons. Gott, wie wellen daut nich selfstvestentlich nämen, daut wie kjennen diene Jäajenwoat sennen. Du muakst dän Wajch op fa ons, diene Jnod aum Kjriez. Dee rieekjt too, om daut wie hia vondoag kjennen diene Jäajenwoat sennen. Gott, dankscheen, dankscheen fa dien Jeist hia soo. Un Gott, du sitst dise Menschen, waut hia soo vondoag sent enne Kjoakj jekomen. Un du sitst äare Dinja, wua see nu froagen doonen. Du sitst, waut an wee deit. Du sitst krakjt, waut an fälen deit. Gott, ekj froag bloos gaunz deemootich. Ekj well ver die komen, ekj well dise Menschen opphäwen. Gott, hia sent some, dee deit äare Kjnee wee. Ekj weet nich, wäa daut sent, oba ekj jleew, du sätst to mie, ekj saul fa Kjneen bäden. Gott, ekj jleew, hia sent some, dee deit äa Kopp wee. Some, dee han somewhere waut en äare Uagen. Un Gott, some, dee deit daut Hoat wee, äa fisischet Hoat wee. Un ekj froag bloos, daut du woascht an aunschieren. Gott, du best hia soo mank ons un wuarom nich? Schia an aun. Lot dän Jeist bloos utschälen hia soo mank ons. Dankscheen, dankscheen, Jesus, dankscheen fa hia sennen. Dankscheen fa ons goot sennen, fa ons bloos fellen, ons jäwen, waut ons fälen deit. En dienen Nomen. Amen. Amen. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Daut jeit scheen hia soo enne Kjoakj sennen, daut jeit scheen en Gott siene Jäajenwoat sennen. Mie freit daut bloos, daut wie hia kjennen toopkomen, wie kjennen Gott deenen, wie kjennen ons oppbuen. Hey, aul jie, waut online sent, uk hia enne Kjoakj, bloos welkom to Kjoakj, goot Morjes. Ekj wensch, daut dit es eene oppbuende Tiet, waut wie hia soo vondoag zemorjes kjennen haben. Hey, wie wellen twee Sindach wieda hia soo enne Kjoakj een gaunz besondra Sindach haben. Wie nanen daut de Moot-Sindach. Un daut es een Dach, wua Pastor Jacob, uk Pastor John nich prädjen woaren hia un soo. Wäajen hia sent Menschen enne Kjoakj, dee haben de Gow toom räden. Un soo, wie haben dree Stekj jefroacht, toom daut see woaren hia soo fa 10 Minuten bloos een Wuat von Gott ons metdeelen. Un soo, ekj kjikj aul verwoat toom waut Gott to ons to sajen haft, derch junt, waut hia soo enne Benkj sent, wäajen Gott rät vondoag un Gott haft een Wuat fa ons un wie woaren hieren, waut Gott sajcht von Menschen von hia soo enne Benkj. Un soo, wie doonen dit jrods wäajen doa sent Menschen, dee haben dise Gow, Gott rät to dee, un wie wellen hieren, waut Gott sajcht derch de Menschen. Un ekj jleew, daut woat ons Moot moaken, daut woat ons oppbuen. Un Menschen kjennen äare Gow brucken. Un ekj jleew, ons woat daut bloos opphäwen un Moot moaken. Un daut es wuarom wie daut nanen de Moot-Sindach. Un soo, ekj kjikj verwoat toom fa twee Sindach wieda. Wie wellen daut seenen dreemol dit Joa to doonen. Wie woaren daut nu eemol doonen. Enne Somma woa wie daut eemol doonen. Un dan em Hoafst woa wie noch eemol een Sindach haben, wua wie daut woaren soo staut doonen. Soo, moakt junt daut een Post, daut jie kjennen trigjkomen, twee Sindach wieda. Ekj jleew, daut woat eene sea jesäajende Tiet hia to sennen. Hey, Pastor Jacob, hee haft eene Bootschoft fa ons, soo hee woat nu oppkomen, ons eene Bootschoft brinjen. Goot Morjes aula. Mie freit daut, daut jie hia sent. Wie wellen vondoag eene Bootschoft haben. Un ekj nan dee: Wuarom lieden? Un jie sajen veleicht: "Okay, wuarom sie ekj no de Kjoakj jekomen?" Daut woat noch bäta woaren. Ekj hop, jie woaren Moot kjrieen hia vondoag. Un jie woaren jesäajent sennen derch daut Wuat. Soo, wie woaren twee Bootschoften haben. Wuarom lieden? Un vondoag fang wie aun. Un ekj well von räden von: Bruck diene Weedoag toom wausen. Bruck diene Weedoag toom wausen, bruck dien Lieden toom wausen. Un aum näakjsten Sindach, dan woa wie wada räden von wuarom lieden. Un dan woa wie von räden un lieren, bruck diene Weedoag toom aundre halpen. Wan wie haben daut aul aulemol jehieet, daut een blinja Maun, dee kaun nich een Blinja leiden. Soo daut fält ieescht, daut wie selfst wausen, daut wie ieescht lieren, daut wie ieescht heil, daut wie heil doonen un dan kjenn wie dän Näakjsten halpen met de Weedoag, met de Dinja, waut wie derchgonen en ons Läwen. De Froag, dee es, wan Gott goot es, wan daut soo es, daut hee goot es, wuarom soo väl Lieden en dise Welt? Wuarom soo väl Weedoag en dise Welt, wan Gott werkjlich goot es? Dit es nich eene niee Froag. Ekj jleew, wie haben daut veleicht aul aulemol jefroacht, oba dit es nich eene niee Froag. De Kjennich Salomo, dee fruach daut uk. Daut wia David sien Sän. David haud am jelieet, aus een Kjennich jemoakt. Hee wia de weisesta Maun, hee wia de rikjsta Maun. Un hee haud dise Froag uk. Daut interessaunte Dinkj wia, hee wia weis, väle Menschen reisden von wiet om am to horchen, dee jleichten am hia, wan hee räden deed, wan hee weis wia. Un oba hee haud uk de Froag, wuarom lieden? En Liera 2, doa sajcht et, un daut es waut hee sajcht, eena mott sikj froagen, eena froacht sikj dan noch mol, soo fangt hee aun, waut haft de Mensch von aul daut, waut hee opp dise Ieed jeschauft haft un sikj bemieecht haft? Een sien Oabeitsdach es schwoa un met Beduaren jeploagt. Dit jeploagt hia, daut es Weedoag, daut es pain opp Enjlisch, wudd see sajen. Un soogoa enne Nacht besorjen am siene Jedanken. Dit es uk nich to bejriepen. Opp Enjlisch sajcht et, "This doesn't make sense." Dit moakt kjeen Senn nich, daut es waut Kjennich Salomo dan aul säd. Wuarom lieden? Wuarom soo väl lieden? Un ekj un Christy, wie sent en some Städen aul jereist, en dit Launt, uk buta dit Launt sent wie jefoaren. Un mie interessieet daut to seenen, woo de woolhabende Menschen wiedakomen, woo dee schaufen un akren un aul dee Dinja. Oba välmol, wan wie opp Tour sent jewast, dan hab ekj uk jefroacht, wua sent dee Menschen, waut doa oam sent? Woo läwen dee? Wua sent dee? Waut fa Poat sent dee? Veschiedne Dinja hab wie jeseenen. Ekj denkj aun, aus wie mol en Jamaica wieren, neem de Tourguide ons en de hinjaschte Poat von Jamaica un wie sagen, woo de oame Menschen doa läwen, wua werkjlich väl Weedoag wia. Poa Wäakj trigj, dan fua ekj derch Juarez. Un daut wia 10 Owent, de Sonn jinkj unja, mie poat et no Hus. Un dan opp eemol dan bie een Stoplight rand een Maun met een kjlienet Kjint opp dän Oarm. Un dan noch eene kjliene Dochta, ooda de kjliene Mejalkje haud aun de Haunt jefoot. Daut wia windich un stoffich, de kjliene Mejal äa Hoa, dee fluagen en de Loft jries. Un dan docht ekj aun disen Varsch. Väle Menschen gonen en Weedoag derch dise Welt. Un aundre wia dis Varsch, waut wie doa groot läsen, dee nemt daut aul een bät soo toop von waut de gaunze Mieeheit von opp de Welt beläft jieda Dach. Jieda Dach es Weedoag, jieda Dach es Onsechaheit, wua woa wie hangonen. Ekj weet nich von dise kjliene Famielje om, oba mie kjeem bloos daut ieeschte kjeem mie aun, daut Weedoag, daut Onsechaheit, nich daut de Maun schlajcht wia to siene Dochta, oba daut es nich daut voll opp Läwen, soo aus waut wie äwen jewant sent. Daut es Weedoag. Ekj docht soo, waut denkjt dise kjliene Girl? Woo wiet mott dee ran? Wua es dee Hus? Waut de Onkas sent? Waut dee heeta Shower haft soo owes? Ekj weet nich. Oba daut es een Deel Onsechaheit, wan wie een bät no soone Staut, soone Dinja kjikjen. Un wua wie soo väl Weedoag, wuarom lieden? Wuarom lieden? Ekj jleew, väle von ons, veleicht woa wie aule enne Rieej stonen, bie Gott aum Troon froagen, wuarom soo väl Lieden opp Ieed. Ekj weet nich, oba ekj denkj soo, wie woaren froagen kjennen, wuarom soo väl Lieden opp de Welt. Ekj weet nich aul de Uasoaken, wuarom daut Lieden es opp de Welt, wuarom doa soo väl Weedoag es, oba ekj well no een Dinkj kjikjen. Een groote Uasoak, wuarom doa soo väl Weedoag es un Lieden opp de Welt es, daut es, wan Gott haft ons de Frieheit jejäft un een frieen Wellen jejäft, om daut wie wälen kjennen tweschen rajcht un orrajcht, goot un schlajcht. Hee haft ons de Frieheit jejäft. Wie doonen wälen. Daut es een groota Säajen, daut wie kjennen wälen, daut Gott ons haft de Frieheit jejäft, ooda dän frieen Wellen jejäft. Un daut es uk ons groota Trubbel. De Trubbel es, daut wie välmol moaken sea schlajchte Entscheidungen, orrajchte Entscheidungen, opp Enjlisch sajcht et poor, soo sea prachje Entscheidungen. Fa ons selfst. Un dan doo wie ons selfst wee, väle Weedoag kjemt em Läwen von waut wie ons selfst aundoonen, met de prachje Entscheidungen, waut wie moaken. Un nich bloos ons, oba dee, waut doa besied ons sent. de Menschen rom ons doo wie uk wee met de prachje Entscheidungen, waut wie selfst moaken doonen. Gott, dee wudd kjennen aule Weedoag aufwauschen, aul daut Lieden wudd hee kjennen aufwauschen en dise Welt, oba dan wudd hee met aul daut Beese uk aufwauschen von dise Welt. Un doa sent wie met aun. Wie haben aule schlajchte Entscheidungen jemoakt, wie haben sea selfish, sea selfstsichtich jeläft, rebellisch jewast jäajen Gott. Un dan wudd hee ons uk motten aufwauschen. Gott, dee wudd kjennen aule Weedoag wajchnämen, aul daut Lieden wajchnämen, bloos met daut wajchnämen, daut wie nich mea wudden kjennen Entscheidungen moaken, aus Menschen. Nich mea wälen. Oba dan wudden wie nich werkjlich Menschen sennen, dan wudden wie jeprogrammierte Robots sennen, un daut es nich, waut hee well. Gott, dee muak ons en sien Äbenbilt, un daut es, waut wie am likjnen, un daut wie wudden kjennen wälen. Soo, daut haft hee uk nich jedonen. Wan Weedoag aunkjemt en ons Kjarpa ooda en ons Läwen, fa waut emma Uasoak daut es, välmol es de Weedoag een Licht, een Warning Licht, waut doa aunkjemt, sajcht, hia es waut oajch. En ons Kjarpa feelen wie daut noch mol. Waut emma doa oppkjemt en ons Kjarpa, un wie feelen, hia es irjent waut, es nich rajcht, daut es een Warning Light. Un wan wie daut nich hauden, daut Licht, de Weedoag, dan wudden wie bloos bliewen bie Dinja doonen un wie wudden oajch de Rechtunk gonen, wie wudden kjennen ons sea wee doonen. Toom Biespel, wan wie onse Haunt opp dän Owen oppdoonen, ooda wua emma daut heet es, wan daut kjeene Weedoag wia, onse Haunt, dee wudd oppbrennen. Weedoag sajcht, stop, back up, dit es jenuach. Soo Weedoag es välmol een Warning Licht, waut doa aunjeit, daut wie nich wieda gonen opp dänselwjen Wajch, wua wie bowen sent. Soo Gott, dee kaun daut brucken, Gott, dee kaun de Weedoag, dien Lieden, waut du soo feelst, wua du derch jeist, daut Lieden, daut kaun hee brucken, om daut du kaust wausen. Daut es, wua wie vondoag wellen no kjikjen. De Weedoag, daut Lieden, waut du derch jeist, daut kaun Gott brucken, daut du die selfst wausen kaust. Hia es daut Dinkj, doa woat emma Weedoag sennen, doa woat emma Lieden sennen en dise Welt. Daut wudd sajen, daut es nich optional. Daut es nich, daut wie daut wälen kjennen. Weedoag, Lieden woat doa sennen. En aundre Wieed, kjeena jeit derch dit Läwen gaunz one Weedoag un one Lieden. Wan ekj räd von Lieden hia vondoag, dit es nich bloos ons physischa Kjarpa, wua wie lieden doonen, soo aus met onse Krankheiten, waut doa sent. Dit kaun sennen en een Vehältnis. Un ekj jleew, wie wudden aula kjennen sajen, Vehältnis kaun gaunz grulich sea wee doonen. Daut kaun en ons Jefeel Läwen sennen, feeling, emotional, Jefeelen Läwen. Emotional, daut kaun bie de Oabeit sennen, kaun somebody jestorwen sennen. Somebody es jestorwen en diene Famielje. Un daut deit wee. Un wan wie en dise Welt sent, waut some Dinja twei sent, waut doa Lieden sent. Un dan es de Froag, waut woa wie doamet doonen? Woo woa wie omgonen met de Weedoag en ons Läwen, met daut Lieden? Un soo wada, Gott haft ons soo jemoakt, daut wie wälen kjennen. Wie kjennen wälen, woo wie wellen omgonen, woo wie wellen onse Weedoag handlen. Woo woa wie doamet omgonen, woa wie doavon lieren ooda woa wie doa nich von lieren? Gott haft ons wundaboa jemoakt, daut wie wälen kjennen, daut es Poat von een grootet Jeschenkj, waut hee ons jejäft haft. Daut wie wälen. Bloos, soo aus ekj aul säd, de schlajchte Sied von daut es, wie wälen maunchmol nich rajcht un dan doo wie ons bloos noch wee. Daut goode Dinkj es, daut wie kjennen wälen, daut wie bäta woaren un daut wie nich betta woaren. Ekj jleew, veleicht felt junt aul wäm bie, wäm jie äwa denkjen, dee es derch eene Weedoag derchjegonen, dee es nich bäta jeworden, dee es betta jeworden derch daut un haft nich waut jeholpen. Wan Gott ons haft dise Fäichkjeit jejäft, daut hee ons haft dise Option jejäft, wua wie kjennen sajen, daut wie wälen kjennen, jo, wie wälen, daut onse Lieden nich bloos fa nuscht es. Daut et nich bloos es Lieden jewast un bloos Weedoag es jewast. Wie kjennen doaderch lieren, wie kjennen bäta woaren. Soo, Pain, ooda Weedoag, dee woat doa sennen, soo woa wie wausen von daut. Ekj kjikj mie daut dise latste Wäakj een bät no, daut Menschen kjennen, wie Menschen, wie kjennen derch sea groote Weedoag derchgonen, wan wie weeten, daut doa eene goode Uasoak doahinja es. Wan doa een gooda Purpose doahinja es. Wan wie weeten, daut, wan ekj dit woa derchgonen, no daut woa ekj bäta sennen. Eent von de Dinja, waut aun de hechste von de List wia, daut wia von Exercise. Menschen, dee foaren no dän Gym un dee doonen sea exercisen un dee gonen derch sea groote Weedoag derch, oba doa, wan see weeten, äa Kjarpa woat stoakja un bäta sennen un jesunda un aul dise Dinja. Un soo wan wie de rajchte Entscheidungen moaken en de Tiet, wua wie en Weedoag sent, waut emma Uasoak fa Weedoag daut dan es, kjenn wie bäta woaren un wie kjennen wausen. Mames, dee weeten daut. De Mames, waut hia sent, waut dee haben een Baby jehaut. Jie weeten daut, daut es een Weedoag. Jie weeten aul wieda dan aungonen, daut woat Weedoag jäwen. Oba daut es eene goode Uasoak doahinja. Daut brinjt Läwen en dise Welt nenn. Un de Mames, wan wie de Mames wudden froagen, jie kjennen woll gonen de Mames no de Service froagen. Oba wan wie de Mames wudden froagen, wurscht du haben wullt de Weedoag derchgonen fa nuscht, kjeene Henj wudden hecht gonen. Wan wie de Mames wudden froagen, es et daut wieet jewast, de Weedoag derchgonen, dan wudden see sajen, jo, daut es et wieet jewast. Kjikj no onse Kjinja ooda waut emma. Wan doa eene goode Uasoak es, dan kjenn wie derch sea väl Weedoag derchgonen. 3 Joa trigj, dan jinkj ekj derch eene Operation. De Dokta säd to mie, daut wie woaren dise Operation doonen. Daut woat sea väl Weedoag jäwen. Du woascht noch sea lieden, mau waut een bät piepren, säd hee. Un oba no daut, dan hab wie Vetruen, daut diene Nieren un aul dee Dinja, daut woat fein schaufen. Oba daut woat eene Tiet sennen von Heilunk, daut woat sea väl Weedoag jäwen. Ekj jinkj daut derch, un wan ekj wist daut, daut doa wia eene goode Uasoak doahinja met de Weedoag. Un soo, wie kjennen een Deel Weedoag derchgonen, wan wie weeten, daut doa eene goode Uasoak es. Un ekj sie soo, ekj kjikj nu aul maunchmol no Menschen, waut dee derchgonen, un ekj kaun mie aul meist nich trigjhoolen, wan wie an besieekjen doonen, wua emma dee Lied sent. Ekj saj aul to an, moak die reed, Gott woat junt brucken, Gott woat die brucken, om groote Dinja doonen, fa waut du nu derchjeist. Soo, dee Weedoag, wua du nu bennen best, wie sent hia met die, wie woaren die halpen, wie woaren die halpen, daut du heel woascht. Gott, dee woat dit brucken, om waut Goodet doonen. Un oba wie wellen nich haben, daut de Dinja bloos sellen fa nuscht sennen. En Reema, doa sajcht et, es dit, wie weeten, daut Gott en aule Dinja emma daut Baste wirkjt fa dee, dee am goot sent. Dit sajcht hia nich, daut aule Dinja goot sent. Soo, daut mott wie vestonen, sajcht nich, daut aule Dinja goot sent. Oba hee brukt dee Dinja, hee wirkjt dee, om Goodet doonen en ons Läwen. Un soo, dee Weedoag, waut du derchjeist, daut Lieden, waut du derchjeist, bie de Oabeit, tus en dien Heim, en dien Kjarpa. Ekj frei mie, daut Fernando bät fa ons hia, Dinja, waut real sent to ons. Koppweedoag, waut emma daut es. Wie haben en ons Kjarpa Dinja, wua wie Weedoag haben, onse Emotions un onse Jedanken. Un een Verhältnis, de Verhältnisse, soo aus ekj säd, dee kjennen sea wee doonen. Waut emma daut es, bruk daut un manage daut opp een Wajch, ooda go om met de Weedoag, soo daut et kaun waut Goodet doarut komen ut daut. Daut es diene Wol. Gott haft die de Wol jejäft doatoo. Een Dinkj, waut wie niemols wellen vejäten es, un daut es, wie huach sent, ooda läach sent, goot jeit, schlajcht jeit, daut Gott haft ons jemoakt, om een Verhältnis haben met am. Hee well een Relationship haben met ons. Hee well met ons vetalen en onse goode Tieden, aula, emma, en de schlajchte Tieden. Hee well een Relationship haben. Hee well haben, daut wie sellen am leewen. Hee es ons goot. Hee weet om ons aules om. Un hee well haben, daut wie sellen am trigj leewen. En 2009 ooda 2010, ekj jleew, fa mie en miene Jeschaftswelt wia daut een von de läachste Tieden, wua ekj wia, de dunkelste Tiet en mien Läwen. Un ekj woa daut niemols vejäten, en een Dach, aus ekj een Phone Call muak, ekj wia aum Phone met mien Mentor, to dee Tiet en Canada. Un ekj wia soo wiet, om de witte Flagg no Hecht häwen un sajen, dit soo wiet aus et jerieekjt haft. Ekj kaun nich wieda met dit Problem, de Dinja, wua ekj veauntwuatlich fa wia. Sea, sea väl Weedoag derchjegonen. Ekj woa daut nich vejäten, aus hee opp daut aundre Enj gaunz kalm, gaunz stell to mie säd, wan wie de Dinja aula to Sied doonen, wua du nu de Jäajent, de Dinja, waut die wee deit. Nu, wan wie bloos no daut eene Dinkj kjikjen, daut es, Gott haft die jemoakt, om een Verhältnis haben met am, daut du woascht met am räden. Ekj woa daut niemols vejäten, dise Wieed, waut hee to mie säd, wan mien Läwen, daut wia veendat von dan, wan ekj kjikj doa gaunz aundasch aun en mien Läwen, ekj kunn daut opp eemol vestonen, wuarom ekj hia sie. Numma eent Uasoak es, daut Gott haft mie jemoakt, om eene Jemeenschoft haben met am. Mien Läwen haft daut veendat. Ekj weet, daut hee säd dan to mie, daut dit, waut du derchjeist, dit woat Gott brucken een Dach, om dien Läwen verwoats brinjen. Daut woat Gott een Dach brucken. Daut Poat kunn ekj nich vestonen. Ekj feel mie soo, dit, waut ekj derchgo, daut es aules vejäfs. Oba waut ekj kunn doa dan vestonen, waut mie kloa wort, es, daut Gott, dee well een Verhältnis haben met mie. Un wie woaren daut nich vejäten. Wan en de schwoare Tieden, en de Tieden, wua wie en Weedoag sent, ooda wie lieden doonen, dan vejät wie maunchmol de Numma eent Uasoak, wuarom wie hia sent. Oba Gott, dee kaun de Weedoag un dien Lieden brucken maunchmol, toom dän Plon un dän Zwakj, waut hee haft fa dien Läwen, toom daut rut to brinjen, daut du kaust auntwuaden, okay, dit es wua Gott mie hanleit. Gott kaun daut brucken doatoo. Väle Menschen kjennen daut nich vestonen. Wan dee derch Weedoag gonen, dee kjennen daut nich vestonen, to waut daut es. Un soo Menschen, dee nämen doa nich een Jenott von, wan see en een Weedoag sent jewast. Väle Menschen, dee lieren nich von, wua see vespält haben. Väle Menschen, dee vebätren sikj nich, wua see veletzt sent worden, fa waut emma Dinja daut sent, veleicht met Dinja, waut see an jesajcht haben. Väle Menschen, dee komen nich wieda von de Onjlekj, wua see sent jewast, räden bloos emma von waut fa Onjlekj ekj sie derchjegonen, dit es daut Onjlekj, wua ekj bennen sie, un komen nich wieda met daut. Daut es vejäfs. Väle, dee gonen derch äare Weedoag vejäfs. Un opp Enjelsch, dan sajcht et noch mol daut Sprichwuat, "No pain, no gain." Daut es een Sprichwuat, oba wie weeten daut, daut wan wie wellen jewennen, maunchmol es doa Weedoag doabie. Oba Paulus, dee fruach de Menschen en Galata, es et werkjlich fa nuscht jewast, dee Weedoag, waut jie sent derchjegonen? Hee sajcht, es daut mäajlich, daut jie soo väl fa nuscht jeläden haben? Daut es, wan doa werkjlich nuscht doahinja es, soo aus doa nuscht nich doahinja es, daut aules bloos vejäfs, wua jie sent derchjegonen, daut Lieden, waut jie sent derchjegonen, well daut nich vejäfs moaken. Soo, wan noch eemol wada toopfoten von waut ekj hia jerät hab, Weedoag woat doa sennen, un waut woa wie doonen met daut? Waut woa wie doonen met de Weedoag, waut wie derchgonen? Woa see ons uk opp eemol froagen, es et werkjlich fa nuscht? Soo, daut best du derch, hast nuscht jelieet derch daut? Soo, woa wie lieren derch onse Dinja, waut wie derchgonen, von de Dinja, wua wie velieren, un daut wie vebätren kjennen, un daut wie nich opp eemol sajen, daut es fa nuscht jewast. Soo, miene Froag es fa die, daut waut du best derchjegonen, veleicht eent ooda tweemol en dien Läwen, wua du sajchst, hia wia werkjlich eene schwoare Tiet, wua du derchjinjst, wua doa Lieden wia, es daut fa nuscht jewast en dien Läwen? Wurscht du sajen, daut es fa nuscht jewast en dien Läwen? Froag die selfst. Kjikj doa een bät no, wan du weetst de Dinja, waut du best derchjegonen. Wan du sajchst, veleicht es et fa nuscht jewast, well, et es nich too lot. Du kaust nu noch lieren, du kaust nu noch aunfangen to wausen un doa waut Goodet von moaken von de Dinja, wua du best derchjegonen. Soo, ekj well noch een poa Dinja doa kjikjen, waut wie kjennen doonen, wan wie en een Weedoag sent. Waut kjenn wie doonen, woo kjenn wie wausen en dit? Numma eent, woo wie wausen kjennen, es, daut wie noda komen no Gott. Wan de Weedoag passieet, waut passieet? Ekj säd ieescht aul, doa sent twee Dinja, waut wie kjennen doonen. Either Menschen, dee rannen wajch von Gott, ooda dee komen no Gott, dee rannen no Gott. Un ekj well junt Moot moaken, daut wie no Gott rannen, wiels väle Menschen, waut doa wajch rannen von Gott, wua kjeene Troost es un kjeene Hopninj es, waut halpt daut? Soo, wan wie no Gott rannen, wan wie noda komen no am. Un dee von junt hia, waut dise Weedoag sent derchjegonen, waut emma daut es en jun Läwen, jie weeten daut, daut jun Jebädsläwen, daut feelt sikj dan soo, daut wia werkjlich real. Soo aus du kaust Gott vestonen, daut wia eene Jemeenschoft, daut dien Jebädsläwen wia real en dee Tiet, wua sikj dee soo feeld, daut du lieden deetst. Dien Hoat, daut wort leeftolja, dien Hoat, daut wia weakj. Daut es waut et kaun doonen, wan du west lieren von de Dinja, wua du derch jeist, nich daut Jäajendeel von daut. Soo, woo kjenn wie noda komen no Gott? Wan ekj saj, wan wie noda komen no Gott, woo kjenn wie daut doonen? Woo wie daut kjennen doonen es, wan wie met Gott räden, am bloos krakjt sajen, woo wie ons feelen. Een poa Sindach trigj, dan haud Pastor John hia eene Bootschoft un hee nand dee oprechtich ver Gott. Un daut es, wua wie bloos mol ver Gott komen, am bloos mol krakjt sajen, soo aus et es, dit es, woo ekj mie feel, dit es, waut ekj derchgo. Hee weet daut, oba bloos mol oprechtich sennen met Gott, daut es eent von de baste Wäaj, woo wie kjennen wausen un noda komen no am. Ekj weet von väle Menschen, waut doa sent derch eene schwoare Tiet derchjegonen un äa Läwen es veendat. Äa Läwen es veendat, daut es bäta jeworden met de Dinja, waut see sent derchjegonen. Un ekj jleew, wie wudden veleicht aula sajen, ons felt een bie, waut wie weeten, waut uk mol derch eene schwoare Tiet jinkj, wua Lieden wia, un daut es noch soo, wua dee es. Soo well wie noda komen no Gott met de Dinja, waut wie derchgonen. En 2. Korinta 7, doa sajcht et, es dit, daut Paulus, dee sajcht doa, daut: Doch, nu frei ekj mie nich doaräwa, daut ekj junt Trua veuasoakt hab, oba doaräwa, daut jie doaderch jun Läwen endren. Soo hee sajcht hia, ekj frei mie nich daut de schwoare Tiet, waut jie derchgonen, oba wua ekj mie äwa frei es, daut jie sent noda jekomen no Gott, daut jie jun Läwen haben vebätat, daut jie jun Läwen haben jeendat. John Maxwell, dee sajcht, daut doa sent een poa Wäaj, woo Menschen endren doonen, waut hee mea mol brukt. Un hee sajcht, daut Menschen, dee endren, dan, wan dee ieescht jenuach Weedoag haben, daut see weeten, nu mott ekj endren. Soo, nu es de Weedoag soo huach, nu weet ekj, nu mott ekj endren, nu mott, some Dinja motten nu changen. Ooda Menschen, dee endren, wan dee ieescht jenuach jelieet haben, daut see aul wellen endren. Oba ekj jleew, wie wudden daut ea mol kjennen seenen, daut Menschen endren, wan et ieescht de Weedoag huach sent. Soo, Numma eent es, woo wie wausen kjennen un waut wie brucken kjennen von dise Weedoag, daut es, woo wie kjennen noda komen no Gott, am leewen, am vetruen un no Gott rannen enne Städ wajchrannen von am. Numma twee es, woo wie kjennen wausen selfst, daut es, wan wie woaren op sennen met onse Frind, waut doa rom ons sent. Wie woaren dichta bie komen bie de Menschen, waut doa rom ons sent, ons een bät opmoaken to dee. Onse Leew, dee woat bloos bäta sennen un deepa sennen met de Menschen, waut doa dicht bie sent to ons. Ekj hab Menschen jeseenen, waut selfstsichtich wieren un sea selfish, dit soo aus ekj läw, dit soo aus ekj daut hab. Un wan see ieescht derch äare Weedoag derch wieren, waut emma Lieden en äa Läwen wia, opp eemol sent daut leeftolje, metliedende Menschen jeworden. Sent metliedich un dee froagen, woo jeit die daut un woo jeit diene Famielje daut? Oba dee haft sikj loten endren, dee haft noda jekomen un haft jewossen derch daut, enne Städ daut see sent wajchjerant. Soo Weedoag kaun die noda brinjen to de Menschen, waut du goot best, wan du oprechtich best met Gott un wan du oprechtich best met de Menschen rom die. Wie haben kjliene Gruppen en onse Kjoakj un ekj jleich daut sea, daut jie en small groups sent, jie toopkomen en june Hiesa. Ekj wudd jleichen, wan jieda eena kunn en eene Grupp sennen un daut jie doa kunnen wausen. Un daut jie doa kunnen op sennen met june Frind, met waut jie toop läwen doonen. Un eena sajcht, see, dit es waut, wua ekj sie, dit es waut mie wee deit, dit es wua wie sent, dit es waut mie schwoa jeit. Un dan daut met somebody else kjennen toop doonen. En onse small groups, eent von de Dinja, waut wie kjennen doonen, ooda de Gruppen, waut en de Hiesa toopkomen, daut es bloos groot soo vetalen, waut deist du un woo jeit de Oabeit un fa woon Game best du, wäa woat Super Bowl jewennen, ekj wia fa de Dallas Cowboys, dee sent buten, un soo wieda. Kjennen bloos vetalen un bloos Jemeenschoft haben, soo daut. Wie kjennen uk toop deenen. Ons Gruppenleida säd, dit Joa well wie rutfoaren, wie wellen aundre Menschen halpen. Ekj kjikj aul wieda wajch, woo wie aus Grupp woaren kjennen rutfoaren, aundre Menschen halpen. Un daut aundre Dinkj es, woo wie wausen kjennen, es wan wie derch truarje Tiet toop derchgonen. Un wie haben daut jeseenen en onse Kjoakj, wua wie aus Leidasch von Enjstje aufstunden un de kjliene Gruppen, dee stunden sikj toop un dee deeden toop lieden. Waut emma doa dan wia. Un see jinjen toop derch dise Tiet. Fa eene korte Tiet, eene lange Tiet. Un daut es wua wie daut enjastetten un daut es wua wie wellen dise kjliene Gruppen haben, daut wie kjennen daut toop doonen met aundre Menschen toop. Oh, nu es mien Screen hia aula. Let me see. Ekj jleew, ekj kaun daut fixen. No. No. Okay, de Junges woaren mie daut fixen. Ekj sie soo sea tech-heavy, daut ekj nich mol vesto, daut es een Klicker to ran. En Galata 2, Varsch 6, doa sajcht daut, daut wie sellen eena dän aundren halpen siene Laust droagen. Daut es waut wie sellen doonen. Un daut es waut wie wellen doonen en onse groups, en onse Gruppen, en de Kjoakj, ooda besied de Kjoakj, aus Christen, daut es waut Gott ons fa jeroopen haft, waut wie doonen sellen. Wie sellen halpen eena dän Näakjsten siene Laust to droagen, sien Lieden to droagen. Un daut kjenn wie doonen, wan wie en kjliene Gruppen sent, kjenn wie daut doonen. Wie sellen daut soo doonen, soo aus Jesus sien Jesaz es, waut wie doonen sellen. Un de Froag es dan, waut es Jesus sien Jesaz? Jesus sien Jesaz, daut es daut, leew dien Näakjsta, leew dien Noba, soo aus du die selfst leefst. Soo, wie haben daut jeseenen, un ekj jleew, du woascht daut uk kjennen seenen, daut veleicht es wäa rom die jekomen en dee Tiet, wua du en de Weedoag wieescht, ooda du weetst von aundre, du hast daut von Enjstje aufjeseenen, wua Menschen sikj toop stonen un wua dee en deepe Weedoag sent, un dee sent wieda jekomen, dee haben jewossen, wua de Menschen sikj haben toop jestonen. Maunchmol es de deepste Weedoag, waut du derchjeist, daut kaun daut sennen, wua diene Bootschoft, diene läwenslange Bootschoft woat von rutkomen, von de Weedoag, waut du best derchjegonen. Soo, waut ekj junt well met halpen hia vondoag es, daut waut emma fa Lieden, waut emma fa Weedoag du derchjeist, daut et nich woat fa nuscht sennen, daut du woascht lieren von daut un daut du woascht bäta woaren. Wan, hia es daut Dinkj, Ekj säd ieescht aul, daut Lieden woat doa emma sennen, Weedoag woat sennen en dise Welt. Soo moak die nu aul reed, toom daut du kaust aundre halpen, waust du, daut du reed best, toom de aundre to halpen, wan dee derch schwoare Tiet gonen. Daut wie ons unjarenaunda kjennen halpen. Let me see. Hia, dan saj ekj, dän hia kaun sennen. Halpt junt eena dän aundren siene Laust to droagen. Doaderch doonen, waut Christus sien Jesaz es. Dit es dän Varsch, waut ekj well junt wiesen. Soo, Christus sien Jesaz es, daut wie eena dän aundren halpen un daut wie ons unjarenaunda leewen doonen. Wie wellen ons reed moaken, om dän Näakjsten to halpen. Näakjsten Sindach well ekj von räden, wuarom lieden, un dan woo kaun ekj wausen von de Weedoag, waut ekj derchgo, om dän Näakjsten halpen. Daut woat sea interessaunt sennen, wan wie kjennen lieren von onse Dinja un dan dän Näakjsten halpen. Hia es daut Dinkj, de Welt, wie denkjen maunchmol soo, daut de Welt, dee es impressed, ooda dee es beeindruckt von onsen Erfolg, waut wie haben. Met de Dinja, waut wie ons kjennen aungonen, ooda met ons Erfolg, daut wie wiedakomen kjennen. Daut es, waut wie maunchmol denkjen, daut de Welt, dee kjikjt no ons un dee es impressed. Waut de Welt werkjlich beeinflusst es un beeindruckt es von ons, daut es, woo wie onse Weedoag un ons Lieden handlen doonen. Woo wie omgonen, wan wie en eene schwoare Tiet sent. Wan wie en eene schwoare Tiet sent, besonda dee, waut dan nich Christen sent, dee kjikjen no ons un sajen: "Ekj wunda, waut daut meent, werkjlich een Christ to sennen. Woo kjennen dee dit derchgonen? Woo doonen dee daut? Waut meent daut werkjlich, een Christ sennen?" Du jeist derch dise Tiet derch un kjikj mol, woo dee daut handlen. Dee sent weis, dee weeten, daut doa es eene jratre Uasoak doahinja, ooda Gott woat daut brucken fa waut Goodet, ooda waut emma. See, daut Dinkj, daut es, wie en de Welt, aula, wie gonen aula deselwje Weedoag derch. De Unjascheet es, wie haben Gott, wua wie kjennen no han rannen, waut ons Troost jeft, waut ons kaun halpen derch dise Dinja. Hee es dee, waut ons treesten deit. De dolla, de mea oprechtich du woascht sennen fa Gott un fa aundre Menschen, met de Dinja, waut du derchjeist, met diene Weedoag, met dien Lieden en dien Läwen, de jratra Impact, de jratra Unjascheet kaust du moaken en dien Läwen met daut. Du kaust werkjlich een Unjascheet met moaken, wan du woascht oprechtich sennen met de Dinja, waut du derchjeist. Ekj hab Menschen jeseenen, waut dee sent derch Weedoag jegonen. Ekj deed mol eenen Maun besieekjen un ekj wist, hee wia en eene schwoare Tiet. Oba aus ekj met am räd, daut wia: "Na, na, ekj woa mie aul, na, daut woat aul, ekj woa mie aul weeten un daut, na, daut, ekj woa mie aul selfst weeten." Ekj jinkj doa rut un ekj docht soo: "Okay, well dan, ekj kaun die nich halpen." Wan wie unjarenaunda oprechtich sent, sajen: "Jo, dit es werkjlich waut, wua ekj sie, mie fält Help, kaust mie Moot toospräakjen, waut emma daut es, kjenn wie ons unjarenaunda halpen." Oba wie motten op sennen, ieeschtens to Gott un uk met aundre Menschen. De jratste Weedoag, waut du hast en dien Läwen, daut kaun Gott brucken, toom daut et diene jratste Bootschoft woat sennen fa dien gaunzet Läwen, dien Testimony, dien Zeichnis, toom aundre Menschen to halpen. Soo, hia es de bottom line. Hia es et, wua wie sajen, wua de Reifen opp dän Gum oppkomen. Daut es de Froag, daut Lieden, daut Weedoag, waut du derchjegonen best, es daut fa nuscht? Es daut bloos fa nuscht jewast? Hast nuscht jelieet met daut? Ooda hast jelieet, daut du reed best, om aundre to halpen? Un ekj well junt een kjlien bät Homework metjäwen, Oabeit met no Hus jäwen, waut jie kjennen doonen dise Wäakj. Ekj hop, jie woaren daut doonen. Ekj jleich dee schon mau nich soo, wan de Liera Oabeit met no Hus jeef. Wan tus well wie aundre Dinja doonen, aus noch Schooloabeit doonen. Oba hia sent een poa Dinja, waut ekj junt well metjäwen. Nämt junt Tiet fa dit. En june stelle Tiet, dise Wäakj, schrieft junt twee Dinja dol, waut emma aula jie sent, schrieft junt twee Dinja dol, wua jie sajen: "Hia sie ekj derch Weedoag jegonen, hia wia een Lieden en mien Läwen. Hia es Weedoag en mien Läwen." Un dan, wan jie dee twee Dinja ieescht haben oppjeschräwen, dan schrieft junt dol, woo du jewossen hast derch dise Dinja. Dit es, waut ekj derchjinkj, dit wia Lieden, dit wia Weedoag, dit wia een groota Event en mien Läwen. Un dan schrieft doa han: "Waut hab ekj jelieet?" Waut hast du jelieet von daut? Schriew daut opp, because daut woat die wiesen, hab ekj jelieet, ooda hab ekj bloos dise twee Weedoag un ekj hab emma noch nich jelieet von daut, ekj hab noch nich wieda waut met daut jedonen. Veleicht woascht sajen: "Ekj jinkj dit derch, ekj hab dit jeläst, dit wist ekj ea nich, ekj hab dit studieet, ekj wia dit, soo hab ekj mie nu aul reed jemoakt, un ekj kaun dän Näakjsten halpen." Schriew daut dol. Schriew daut dol, woo Gott die jeholpen haft, waut fa eene Lektion du jelieet hast, woo du vebätat best, woo du veendat best derch de Dinja, waut du best derchjegonen. Wuarom woa wie daut dolschriewen? Ekj jleew emma, daut es sea wichtich, daut dolschriewen, daut de näakjste Generation daut woat läsen. Wudd et nich interessaunt sennen, dien Voda, diene Mame, diene Grootpapa, diene Grootmame äare Notes to läsen? Un dee wudd ha oppjeschräwen, jesajcht: "Dit es waut en mien Läwen passieet. Un dit es waut ekj jelieet hab. Dit es waut ekj lieed un dit es woo ekj wieda mien Läwen läwd." Schriew daut opp fa de näakjste Generation, daut see lieren kjennen von de Dinja, waut du best derchjegonen. Well wie lieren von de Weedoag, von daut Lieden, waut wie derchgonen. See, daut Lieden en dise Welt, daut es nich eene Option. Soo, daut es nich gaunz fair to bieejen. Wie kjennen some Dinja fair bieejen. Wie kjennen jesunt äten, wie kjennen opp ons Kjarpa paussen. Oba daut Lieden jeit nich gaunz fair to bieejen. Oba daut Jaumarieren, daut es eene Utwol. Daut es eene Wol. Daut ha wie Wäl, aus wie wellen bliewen bie Jaumarieren, ooda aus wie wellen lieren von de Dinja. Soo, woa daut bloos en Denkj hoolen. Wie gonen aula derch Weedoag. Wie gonen aula derch Dinja, wie lieden en dise Welt. Soo, Lieden es nich gaunz fair to bieejen. Oba Jaumarieren, daut es diene Wol, aus du west bliewen bie Jaumarieren, ooda wieda komen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Ekj well met junt toop bäden. Oba ea ekj daut doo, ekj well junt bloos sajen, daut ekj haud ver dise Service een bät met onse Prayer Team Leida jerät. Un ekj säd an, dit es waut wie wellen von räden. Von Weedoag, von Lieden. Wan dit es soont, waut ons aula aunjeit. Un soo, daut Team es reed, see weeten aun waut et jeit, see sent jun Frint. Soo, ekj well junt bloos Moot moaken, daut jie nich rutgonen, daut jie nich hia wajchgonen, wan jie wudden jleichen, daut somebody wudd fa junt bäden. Veleicht es et waut en jun Kjarpa. Veleicht wurscht du wellen fa daut Jebäd haben. Veleicht es et aundre Dinja, aundre Weedoag, aundre Lieden, von waut ekj nich hab von jerät. Oba daut es werkjlich personal to die, daut es opp dien Hoat, daut sent Weedoag. Un sie bloos oprechtich met wäm un komm saj: "Hey, dit es waut mie wee deit. Dit es waut, wua ekj sie." Ekj deed daut. Ekj haud een Mentor, waut mie derchholp. Un soo, see sent hia uk, see sent jun Frint, see sent wellich, om fa junt to bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat, dankscheen fa dien Vespräakjen, dankscheen, daut wie kjennen no die rannen, dankscheen, daut wie kjennen no die komen, wua de Troost es, daut du ons treesten deist met diene Wieed, met dien Wuat, met dien Jeist. Ekj dank die doafäa. Halp ons, daut wie de Dinja, waut wie derchgonen, daut wie nich woaren jaumarieren äwa daut un bloos emma trurich sennen, oba daut wie woaren Jenott nämen von daut, wie woaren wausen, wie woaren lieren, wie woaren endren, wie woaren bäta woaren, wie woaren ons reed moaken, om de Menschen to halpen rom ons, om dee to halpen, waut uk en de Weedoag sent. Dankscheen, Gott, daut du ons hast jemoakt, soo daut wie wälen kjennen, wie kjennen entscheiden. Un halp ons, daut wie woaren goode Entscheidungen moaken, daut wie woaren weise Entscheidungen moaken, nich prachrije Entscheidungen moaken, wan wie en Weedoag sent. Halp ons, daut wie woaren wausen un lieren un wiedakomen, om ons reed to moaken, om dän Näakjsten to halpen. Dankscheen, Gott, daut du ons goot best. Dankscheen fa Heilunk. Dankscheen fa diene heelende Haunt äwa ons en de Welt, wua daut twei es, wua du kjemst onse Jedanken, onse Hoat, onse Kjarpa heelen. Dankscheen doafäa. Wie lowen die, wie danken die un wie froagen bloos, daut du woascht met diene Haunt, dien Jeist äwa ons aula sennen. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Gott sien Säajen met junt aula. Hat eene goode Wäakj. Be safe. Dee äwa aul daut Weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, dee es die selfst jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schelt ut opp Golgatha, helt de Krauft von miene Rad.